Yo, chowkidar peu ne ni. Su rai la da. Su ke su da. Church gu foundation kesia kui rama ro su la de lei. Zani sing dui. Na su su da. Sia kui di di da. Wane te lo. Zai, zai, kita ka se lei mai. Kang da la se lei. Heavy, heavy lei la lei, mistri na. Tak si da, koi koi na te ko da. Tak si lei porum ze. Masurai lang ze. Pum sacrifice te ze mai. Nang di kang lei. Church gu foundation pura ze mai tak si te de lei. Kat lei lamui. Ta si lang ta di de. A pone. Lai tang na mat le lo da. Kone lo po. Kone, kone. Keda. Sekeu de lei, pa te ze. Sing makang, ni lung te lang, makang de ni. Kui ui, sukeu da. Penume ni pum chi kong nya de lei. Sukeu de lei ka. Zame langkat. Ui, keu da. Zam lei zang ong ke lau la da ka. Kat su da ni. Reng ui lau ke da ni. Ramme pum chi ka ramme wang ka mela de. Ke chi di de lei. Ata se tak tai zani. Ih, sekeu de lei. Pum sine te ta da zani. Ena, ui, nang ke mang na. Nang sia be, nang sia. Dun den de. Ku pa ne he. Le sia, nang rang da, nang sia mak ba. Nang da, le pa ne ka, ka, ka. Apam da, tu wan ku ba. Si te ku ni. Ida, rame ta te ngoi da. Ani gu zai ze, pekui ki ze di di lei. 8 feet. 8 feet square. Di di ko. Ta ka si de lei, mai te be. Lei su ze. Sang makang, lei sang da. Mbui lei ze pum mai lamui de lei. Gari ke bam di de lei. Pa tew la sang me. Te siarak lele lang abe hemna tew la de. Ate la. Neren si bukang de. I te siarak lang abe tew gu chai la de. Lang lut lei, rangkang. Seke de ni. 8 feet square dai ze ni. Di ze. Di lau di de ni gu. Alame, kat sui la da ni. Ui, keu da. Sang lei, lei. Sekeu lak de lei. Tu chi de lei. Chi bang yat lei, dei chi bang yat lei. Dei chi ya, u chi ma lo lei, u dei ga. Dei chi, u chi ma lo. Ai. Bachelors bok ka ni, rahang kiam bok ka, niranchi bok ka. Mai ki foundation te sura ge. Ni like kai ze, penui pum pe pet ze tew ze lamui de lei. Pep ni nau kumai na som pe tong, tong a de lei. Aya ni, sa secretary pe, pen chi ko di. Lei ke ko mak lei. Kau lei i lu, pren lei chi lu. Tu ngia di da, thaulak di lei, ching mokang ni. Niranchi lang mokang di. Chuk lau keu da. Ai, lei, ngoi de ni. Sepen pum lat lei. Kami sang de ni, mai gu. Sang bok kang. Ani. Ngira chi lang bok kang ni. Kak, kak, di me, kau chi sang di me. Pra gu te lei. Tu. kilung de ni. Zerem si rang ma, bran chi lang pe de. Em nang kumai nang sam de tung tung a de. To, hoi to. Am kam ni lung ne thai la re. Mang nai na lui de lei. Sei na square head kena dau de lei. 8 feet square de lei. Dibe ze. Chuk ze ne 7 feet square zang ab ze. Sei na kebi head ha kai na lui gu da. Te mi da mai gu ta. Oh. Chalo, work da ni. Ale square head te na dau da. Ai, te lui bet lei.